Etienne Symphorien Kalala Mbalandayi, TV du Peuple RD Congo. Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir. Bandeko Bayimboka, Mbote na bino banso. Wandugu wapenzi, wananchi wote, na wasalimia nyinyi wote. Bana betu baswibwe moyo wenu bonso. Bampangi ya munu ya Luzolo, bampangi ya Vincent, mbote na benu nyonso. Ana lengo moyanyu che. Voici comment vous abonner à nos vidéos. Il suffit de cliquer comme c'est indiqué par le curseur ou la flèche si vous voulez. Bana betu moi kabidi apa tudi tunuleja ka mission kakesaka bualu bua tudi ni diandamuna dia ngovena wa kale wa ku Mbujimayi ku Kasai Oriental Ngoy Kasanji muanetu Charlie Tshiabu ngela meji ni Tshiabu hein? Charlie kavua ndisanka nansha kakesa uvua wela meji ne Ngoy Kasanji uvua wela nsenda kudi mfumu wa ditunga Felix Tshisekedi Tshilombo uvua wamba mudiye wamba ni au avua meyi mvesa ya mu Biblia wamba ni mukana mua muntu padimu muakula bia bungi udi mua kufika ku, ku bubi anyi ku dienza dia mpekatu. Nunku eu mamu Charlie Tshiabu Tshituka Tshiabu bon nituteleja kavua musanka to donc ki yeyi kuenza ka video bua ku kuambila tatu Ngoy Kasanji ni ki momu to tatu bualu tudi bamanya bonso bua se tshikondo tshia masungula Ngoy Kasanji kakasanka bua ni bena UDPS benze campagne mu tshimenga tshia Mbujimayi to ki pananku au Ngoy Kasanji wambi bua se kena mua kupuwa udi penda ni droit de réponse mudi bena mfualanse bamba donc tudi mua kuteleja mushindu kayi udi Ngoy Kasanji udi défendre kudi bamu tshituka mais bionso abi il faut tuikala mu tshintu tshimua tutua mfumu wa ditunga mpanda tutelejayi. Ndi ngela bana betu bonso badi bakula nanyi muakulu wetu wa bankambua, muakulu wa Tshiluba, ndwele moyi ne bandi ntshimwanyi kujingila tshidimu tshilenga mu ndekelu wa ngondo eu wa tshiongo ndwela panyi kabidi ndujingila tshidimu tshilenga ndujingila masanka a kudi mukalenge wetu Yesu Kristo. Ndi ngakula bualu ndi mumona tshindidimbi tshidi tshienda tshia muanetu wa bakaji mukuabu udi muakula wamba Ngoy Kasanji. Bana betu ba balume ne ba bakaji, bakulu banyi ne bakunyi banyi, ndi ngakula bua musangu eu kabidi bualu ndi muamba ne tshiena musue kupuwa ku mianda idi inyunguluka, bualu munkatshi muetu kudi ma audio adi anyunguluka munkatshi muetu mua tuetu baluba. Eu video udi muikalabu batuma mu baluba, eu mamu wakula kabidi. Bua mukalenga Ngoyi Kasanji, ndi nduandamuna nunku eu. Pavua Ngoyi Kasanji wenza mudimu wa bu gouverneur, bavua bamu critiquer à gauche, ba critiquer à droite. Di critiquer ki ndibi to, di critiquer dia muntu ndiakane, bualu nansha constitution mmuteka ne kuikala muntu udi muikala chef de file wa opposition. Nunku mema muanetu udi mu nkuasa tshiena kunenda contre nansha kakese to. Muanetu mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tshiena nenda contre nansha pa muaba umuepele to. Pandi mua mema kuamba buanyi bualu, ye muamba diyi, me mumuha mubelu. Mumuha mubelu mbuani mbua kulama, nkulama buine bukalenga abu. Tudi tuamba ne ye wakula mbimpe. Nunku ye mua kuakula wakuisha muntu wende udi wakula ha muaba wende bidi amu kabiena bibi to. Nunku ndi ngambulula ngamba ne meme tshiena muluishi wa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ta, tshiena muluishi wende to. Nuenu panudi kanuyi mua kumuambila bualu to, meme ndi mua kuamba hanyi. Meme muamba bualu mubelu mufile, tshiena muamba ne muenze bibi, muenze bibi bimpe to. Ni mu diakula dianyi meme tshiena muamba ne Felix Antoine Tshisekedi to, bualu muana wetu udi wamba ne ndi muamba ne mukana mudi muakula bikole kamuena muhanga kuenza mpekatu. Ndi ngambila, ndiambile ne meme muine ngambila eu yonso mu mfulansa, eu yonso udi wakula wamba ne mbimpe kuakula kulamina koko weni bualu bua kuakula bumue ubuakula mu bantu, bumue ubuakula ububika. Tshiena muamba ne umvua muakula mu dina dianyi ditele mukalenga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo to. Muana wetu wa bakaji udi muenze video wamba ne Ngoyi udi mu hopital mufunde koku dina diende anyi ukadi mufike ku Kasai ye musombe ku Mputu aye amone bungi bua mpitadi ndi muase mifunde mena Ngoyi Kasanji. Hein? Ange ase luendu aye ku tshia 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 tshitu amona hopital muase koku ndi muashila ba mase banyi aye ku Tshinshangu amona hopital ndi muase muashila ba mase banyi aya kokanaka ku ku Tshilengi hopital Sami uvua koko awu mushindu ndi mumuenza muasulula muenze bintu bikuabu bipite bungi aye mu hopital kansele tumona amona hopital Dipumba bindi muase mu hopital Dipumba muase maternité muase bintu binene bisakidile ku hopital Dipumba muakashe momu bintu bionso abi kuasa ni morgue kuteka momu bua bitali bia bantu ba bana betu aye koku tumona lubili kuba kwa mulumbu aya ye anji kuya atuluku nemu aya mpindi ku Katanda aya mu bena Kapuyi atangile tumona ni kamwena hopital ndi meme mwasa aya kokanaka mu Katanda mu bena Nshimbi asana ni kamwena hopital ndi meme mwasa aya ku bakwa Nsumbu bualu mutele hopital aya sana Ngoyi Kasanji muimana momu aya ku mu bena Tshilanda momu nasana hopital undi utudi basa ba inauguré kuba kwa Nsumba basa ba inauguré kuba Shingala basa ba inauguré mu Luanga basa hopital ba inauguré mu Tshilundu basa hopital ba inauguré mu Akatende aya tuna aso libili tumona atangila video wanyi wa 33e gouverneur aya amona bi nike no mona hopital wa Tshamala hopital Tshamala utudi basa ba inauguré hein mamwe we unungu aye bituno mu Kasamai atangila nike mwena hopital utudi basa ba inauguré mbwachi. Bonsoir bana betu ba mu Kasai ba mamu ne batatu mwa bionso nudi nusangila ndi wenu mwanenu mwakunyenu ya yenu Charlie Tshituka. Ndi nuenzela video yo mu mwakulu wa Tshiluba, mwakulu wa Bankambo, mwakulu tu Yesu mu wakula, mwakulu tu mwana wa Tshiluba, mwana wa Muluba kajulo manzambi mu Tshiluba, ni nzambi mwinu tuluka ne ngasa wenda mu nkwasa wa butumbi. Bana betu ndi ndo mwa beu bwa kuno akwila mwakulu wetu wa Tshiluba. Pani ngakula mwalu wa Tshiluba mbwa malu ajatangila mfumu wetu wa Tshitu. Ndi ngakula mwakulu wa Tshiluba, ndi ngambila bana betu ba baluba. Bana betu ba baluba tuvutu mwana bakongo bangala ba bikala ni mfumu wa ditunga Mobutu mfumu wa bewe uye mwene Kabila mfumu wa bewe katuvutu mwana mushindu uvuba kwa bisamba baba penda bube bapenda mwana buto. Ndi mumanya ne tudi mua kulua ne maargument, tudi mua kulua ne conseil, tudi mua kulua ne lungenyi lua kupesha mfumu wa ditunga. Kadi ebi bana betu batu bamba ne bitua manyi kabitshibu, biatua mukele kabitshibu. Kadi bitukadi tumona tetu bidi bipitakana mu bana betu ba baluba. Mfumu wa ditunga eu muanetu wa baluba, Nzambi mututumina bua Tshisekedi Tshilombo amona mua kulongolola koku ditunga dia Kongo. Batu bamba kwetu ne kashingo kakunua nsanga. Ndi musue kukuna nsanga bishala tshimanyikilu, tshimanyishilu mu bualu muomu. Tuteka mpindieu ne mfumu wa ditunga musue ka meme kukuna nsanga. Nsanga udi musue kukunonga ne aleja muana wa mu Kongo ne ndi musue ne Kongo ikala meilleur. Tutu tulonda ma discours, tutu tumona mushindu udi wakula, upromettre muana wa mu Kongo, udi utuleja dinanga didiye nadi bua Kongo. Kadi ebi bana betu, pandi ntangila nsomba ku bindidimbi, ngumvue bidi bantu bakula, tudi mua kusupporter nansha bakuabu bina bamba bamba, katuena tubenga, tuina tuyamu. Kadi patudi tumvua ne tetu nkayetu, tetu nkayetu batu bamba ne mashi a mu menu wana makuabu makuabu watuila. Felix Tshisekedi eu udi ne dinanga dia ditunga dietu, udi ne dinanga dia bana babu. Kadi tetu bana babu badi ku luseke luende, tumone petu mua kumutua nyama ku mukolo bua yeye kumona mua kuyaye ne malu onso ku ndekelu. Bana betu, tshiena muna tshianana bua kunuakuila mu muakulu wa tshiluba to. Video eu padi ufika, ndi ngenzela baluba. Ndi ngamba bimpe ne video eu ndi mumuenzela baluba. Partager koku bana betu ba baluba nudi retrouver. Ndi ngumvua bakuabu badi benza ma audio, ni nunu tshina kuleja mpala yenu. Mema ndi muanenu, ndi muakunyenu. Bapeta badi benza bakulu banyi, mbayaya. Badi benza bakunyi banyi, mbakunyi banyi. Badi benza ba mamu, mba mamu. Bana betu, pandi ntangila muntu eu udi babikila ne Ngoyi Kasanji. Ngoyi Kasanji udi usomba, a chaque fois udi umona mfumu wa ditunga yeye muenze discours, bana betu udi upingana, ubanga ku contredire bidi mfumu wa ditunga wamba. Udi wamba ne la bouche qui parle trop, c'est la bouche qui peche. Bana betu, nunuakula mo peche, peche wewe bo bamba ne Ngoyi Kasanji, batangile ne muntu muina, wewe muina ki Thomas muina, peche padi wakula muina, chi mo peche muina udi wamba ne Felix padi wakula bia bungi, udi upesha apu, utshidi upeshe ntshingani padi upromettre mwana wa mu Congo un Congo meilleur. Ngoyi Kasanji uvua mu bukalenga, Ngoyi Kasanji uvua usomba udia bifeketa, Ngoyi Kasanji uvua muambula bana beba mutuma ku matunga a Mputu, Ngoyi Kasanji musomba wenza desordre, Ngoyi Kasanji we kuangata mwana wa Mbuji Mayi we kusuika nshinga kumuela mu mulanyi. Ngoyi Kasanji lelu education kayi udi mua kupesha mwana wa mu Congo? Tshiudi mua kutuleja ntshinganyi tshiudi wewe ulua kuleja bua ne wewe udi mumanye bia bungi? Udi mua kutuleja vraiment nansha hopital udi mufunda nansha wa mu Kansebwe udi mulongolola, nansha hopital kayi udi wewe Ngoyi Kasanji mulongolola ku ditunga dienu dia Mbuji Mayi. Kadi lelu ntshilumbu kayi ne mwana wa papa Etienne Tshisekedi kuena mua kumulekela koku bonjo bua ne enze mudimu wende anyi? Ngoyi Kasanji uvua mu bukalenga, Ngoyi Kasanji uvua usomba we kuangata wewe diama dia mwana wa mu Congo, diama ki divu Mbuji Mayi uvivre, diama Mbuji Mayi uvua koku musomba, mwana wa Mbuji Mayi wenda ntuku, udia koku mpio didinda dilolo, udia tshibemba. Udi umvua ne ndi mwana wa mu Mbuji Mayi. Kadi lelu wewe utshibemba kukolela mwana wa Mbuji Mayi. Lelu wewe umpio kukolela mwana wa mu Mbuji Mayi. Mwana wa mu Mbuji Mayi ukadi una mayi ya mu mpompe, mayi makunza kunzu. Kadi udi mua kungambila koku lelu eu, tshiwala wewe kutuambila ne tshiudi muenzela mwana wa mu Congo ntshinyi? Bualu lelu wewe bawe trafa bantu bonso, Guy Mondo, Guy Mondo, uto, mbena mabo bonso ba ku Mbuji Mayi badi par terre. Ngoyi Kasanji tudi tukulomba mupanga malu a kuambila mwana wa mu Congo. Wewe mupanga malu a kupesha bana benu ba baluba, mbimpe wanji kusomba kumbelu kueba, wedike bakaji bebe, wedike bana bebe, wedike ne bana ba bana benu. Ki tshilumbu tshindi meme mune kukuambila bua ne Ngoyi Kasanji bana betu ba mu ditunga dia Congo. Tuambilayi Ngoyi Kasanji tetu bonso tumuambila ne alekele Tshisekedi wa Mulumba, alekele Felix Tshilombo, alekele Felix Tshilombo enze mudimu wenda. Mudimu udi usua kuenza ngua ku meye bua kuleja mwana wa mu Congo ne udi ne souci wa ditunga, udi utuleja dina, tulekelayi kuprofiter. Bana betu video ayi mupartageayi. Mupartageayi mutetu bonso balu batumanyina Ngoyi Kasanji tumuambila ne alekele Felix Tshilombo enze mudimu wenda. Alekele Felix Tshilombo anji koku kuenza penda tshidi mua kuenzela mwana wa mu ditunga dia ngani. Tatu wanyi batu bamba ne kashingu kakuna nsanga. Kashingu kakuna nsanga. Lekela Felix anji kukuna nsanga. Fikela imupangila kuwe Ngoyi Kasanji ulo kukwangata tutangila nuwala kukumbana wewe bukalenga. Uvu mu bukalenga kwena ne chudi mwenza tu. Uvu mu bukalenga wa shipu Mbuji Mayi. Uvu mu bukalenga mwanenu wa shaji mwena ulushi weba. Wewe chiwala kutuambila nchinganyi. Bana betu kichimvu mula na chinji wenu. Charlie Tshitoka, ndi munwenzela video wewe muchumba bana betu mu partager ne bifikira kabidi Ngoyi Kasanji. Mwambila bantu bonso mudiambile ni memwina ngayanyi. Mulekelayi lukinu misangu yenu yonso nudi ni lukinu ngoye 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 umye ngoye kimwenze shintu kwetu. Ka bakwetu. Twamba ni dikuluka dia muntu ni wakuluku. Nditwadije lelo bangoyi. Katu vamanya ko bakulu betu bavoni mfalanga mfalanga bajika. Ngoyi kimunye mfalanga yabo. Badu telemena abu nangu. Hadi muntu. Muhete difficulté mu vie, mu vie wende, mu affaire yende. Tshialu tshidi mushangu yanyi. Hein? Bantu kabena bahete difficulté mu mu affaire to ni nkumputu ako faillite kena koku to. Udi wenza faillite nanu ngoika sanji kudi koku. Ah, lekela ilu kinu, lekela ilu babu. Hein? Lombayi ni tusangila ibonso mwabu muhele. Bena katanga badutelabu. Bavua basangile muabu muhele benze tshisangilu tshiabu bumvuangana bua ne tulambayi bukalenge. Ki kuenzabu ne bukalenge mvula 15. Kuvusangana munkatshi mua ba mua bena katanga muikala meyi meyi to. Bavua kuenza musoko wa meyi meyi ku ndekelu eku. Henji bu meyi meyi bashimishi bukalenge buabu babujimishi. Bualu benji bu meyi meyi munkatshi muabu. Kadi abu basuikangana tshintu tshimuele bavua ne bukalenge ne bavua ne bua kubulama kabidi matuku a bungi. Ki bualu kayi tuetu mpindie binuikala nenu bamona ngoyi nuamba ne ngoyi asombe ye koku ngoyi wa kushipa. Ah to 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 to. Ngoyi kena ngayende to. Ngoyi ngayende kena ngayende to. Ngoyi ni benda papa. Ngoyi ni chende tshisamba. Ngoyi ni bana babo. Ngoyi udi ni badi muambuluisha. Ngoyi udi ni badi bamunyika. Ni badi munyika. Ngoyi udi ni bantu panyo penda bapita bungi. We mama wa kumputo yo. Ulekela video nu mwaba nyangana bonso bana betu babalupa. Meme ndi ndomba ni tusangila mwaba umwepele. Twetu bonso badi bakula mwakulu yo. Kuyukala we muntu ni nyuma mwimpe. Tusangila mwaba umwehele. Tusombayi, tuswikayi di, tutudiayi chibalu, tudiswike chimuku, tufile yetu ngenyi, udi mfumu wa ditunga, ituli mwa kufile bonso, baluba bonso, badisangishe shintu chimwele. Binuikala nusungululangana. We usungulule, we usungulule, we usungulule, we usungulule. Achi chili chilema. Ndi ndomba panyi bani, wanyi video, muluba yonso, nwelangana, nindi mwamba bibi. Mema mwamba bibi, nufile lusi. Chibi, mema mwamba bilenga, nwangate meyi yanyi, nwasamba kasha bantu bonso. Mema chene chilumbu ni mukalenga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo to, ni meme mwa kwamba di mu mfila wanyi mubelu. Chi mutele jine ja mundu chi mwamba chinganyi. Lekelayi, lekelayi lukinu. Wewe mwene lukinu, ulekele lukinu lwebe. Lomba mvidi mkula kweshe nyumu mwimpe. Ukudimuka. Lomba mvidi mkula kweshe nyumu mwimpe. Ushala muntu mwakana. Ushala muntu wa nsongo. Ushala muntu wa kalulu. Hein? Lekele lukinu to. Lukinu kele luheshi buku nzambi to. Meme chen ne ne mbwa meme chen mbwa mukalenga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo to. Lekela hamu meme ngenzi munu kana vunu critique to. Hein? Binu mafi onso nu vunu dinga kana vunu dinga mafi to. Nu bandu nu heka eh ngoyi dwenzo nu ngoyi dwenzo. Ah bivu bimpa. Nu mpindewo dibi di mu ngoyi makwamba hende mwalo to ngoyi kambi yeto ka lekela. Hein? Nenu kibaluba ngayeno. Meme ndi hayi muluba. Chena ngayanyi to tudi babu. Tunanganga na yi tufile jinanga somba ipa mwepele twakasha malu tufile yetu mbelu tuje chibalu wele mubaluba bons kani moyini ngoyi muntu woyo kuteka kuluseka woyo kwamba ngoyi to muri wambamo umayeni bakwabo mbasanga mu mioyo yabo to udi mutaha bantu babungi heba mu mioyo badi basanga badi koko badi babunga ma badi koko kadi bwa kusa ishe bukalenga bina bukumpala kubulama mbimpa kusikana chintu chimwe hele kushala bene muntu bene muntu kulamangana kunangangana kufilangana lusa kudi kwimpa. Kufilangana lusa kudi kwimpa. Yesu mutu yisha lusa disambile lya tatu wetu. How would you usambila ulomba mvidi mukulu akulufile lusa kubile mebyeba bumudi ufile badini byeba haba kimudi mukando nzambi wamba. Utufile lusa kubile mebyetu mutu tufile badini byetu badini mabanzetu nukimudi byo binangwa we usambile disambile lya tatu tuduye mu nzambi to. Udulu sambile mushala mulama ni ngoyi mwezi ngoyi mkwezi lishi. Mwiba tatu ebanyi. Mwiba mamwe ebanyi, mwiba kaku ebanyi, mwiba mwane nanyi, mwiba mwa munyenga nganyi dibu. Tele kujini ja mutu ngoyi munyenga dibu. Bado utela hapa muntu mwete difficulté muvi. Shasha lichulungu cha ngoyi. Dikulu kwenda lelo. To lekela imento we mamwe ambulule meye. Abanya na i video yo ndi mwakula hanyi mu video ndi mwamba mpindeni muntu udi wakula mu ojo utela ngoyi mu bubi. Udi ila ngoyi malo ndi mwanda muna mu ojo muntu lituma video utele ngoyi mu bubi ndi mwanda muna mu video mema panyi wanyi mubelu wani ngandama hayi lwanyi ludimi ndi mululama kadi haudi umbundula ni malo adishima ndi ngwanda muna twasikijilai mulohu mwene kula mbenisha ndinanga nditalala lilusa bigala munkashi mwetu bankambu betu bavoka bimama nibu mon lituko elito bali mon lituko jalela nunku mulohu mwene kulu anu benisha dilolu jilenga badi mudinda dituku jilenga dinanga dikala mubaluba difilanda ya lusi dikala mubaluba mafi umbuka mubaluba kudi badi ni mafi ba umbusha badi repentir badi chibalu chochu mwa kumweneka kusombesha mu muluba mwabu mwehele bidi bimpi byo benze kanangu tutulomba byonso tushi byonso mbyanze bamvile mukulu twasikijilai. Alors, chers compatriotes, au revoir. Botikala malamu, benu bikala mbote. Wandugu wapenzi, tunamaliza, tutaonana kesho pampangi ya mono ya Luzolo. Benu bikala mbote, betu tamonana mbasi. Bana betu basuive, shalai bimpe, nitumonana tshikondo tshikuabu ku video mukuabu. Ana lengo amboshila.